hnangv naaic nor, tov zuiz aqv. Nor, yie se gengh nyei gox haic mv baac nqa'haav nor, yie faaux daaih taux naaiv jiu-baang orqc, yie buatc fin-saeng corc lunx nyei, ih zanc yaac lunx nyei. Saeng ndorn mv gaengh yungz. Saeng ndorn, ninh gaengh cuotv seix. Yie daaih lauh haic, daaih naaiv mv buatc ninh. Because he says maybe Pastor Don hasn't been born yet because when she came, she didn't see him. Hasn't been born yet, maybe. Yie laengz zingh. Nor hnangv naaic nor, yie laengz zingh haic wuov fin-saeng Nyaam. Ninh, yie kuh jangx daaih taux wuov mbuo dienx taaih naaiv, mv gaengh maaih haaix nyungc. Nor yaac tov fin-saeng Nyaam ninh naaic qiex za'gengh nyei longx haic. Nor yie mbuo mv maaih nyungc music, mienh nyei music naaic, fin-saeng Nyaam baaux nzung bun yie mbuo. Liuz ziex ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv zoux zingh ginx. Hnangv nor jangx gengh nyei laengz zingh wuov gorx-kaeqv ninh taan caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih za'gengh nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv camv haic, ih zanc buang 30 hnyangx. Dorh fangx bun mbuo buatc camv nyei nor, hnangv naaic yie mv dorh fangx daaih, ih hnoi yie dorh hmien daaih bun mbuo buatc. Mbuo naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo dienx taaih jiez gorn yiem hnyangx, jiez gorn kuv jangx cuotv daauh nzunc daauh hnoi se yiem hnyangx 1995, saeng-5 faam hlaax.